船員の資格や訓練要件等に関する STCW 条約については、現在 IMO 国際海事機関において全般的な見直しの検討が進んでいますが、2024年5月、セクハラやいじめ、性的暴行を含む暴力とハラスメントの防止に関する知識要件を追加する改正案が先行的に合意されました。この教材は、この改正条約の内容を基本に、船内での暴力やハラスメントを防止することにより、現場で日々働いている船員や船員を雇用・管理する船社の皆様が安心して働くことができる健康で安全な職場環境を確保することを目的としています。改正 STCW 条約の新たな要件に即した構成としており、2026年1月の改正条約の発効を踏まえ、会社として社内研修などを準備するのに有益です。この動画は、船上での暴力やハラスメントを防止するための以下の内容で構成しています。新たに義務付けられる改正 STCW 条約 A コードの内容、ハラスメント・いじめとして実際に船内で発生しうる事例、迅速な発見と介入方法、適切な相談窓口の運用方法、被害者に対するケア、トラウマインフォームドケア。私は現在、ハラスメントを受けており、不安を解消するためにどうすればよいか分かりません。乗船することになりましたが、他の同僚からハラスメントがあったと聞きました。まだ業務に慣れていないので、ハラスメントに巻き込まれるのではないかと心配です。また、実際にそのような状況にあったらどうすればよいのでしょうか。会社に相談窓口があるかどうか知りません。内密に相談できる窓口があると聞いたのですが、本当に相談できるのでしょうか。ハラスメントの問題がありますが、相談窓口をどう設定すればよいのかよく分かりません。本船では特に問題は生じていないと思っています。有能な船員の確保も難しくなっていて、船員には快適な環境で働いてもらい、定着してほしいです。この動画は、乗船中または乗船前にダウンロードまたは YouTube で視聴・学習できます。社内研修や乗船前ブリーフィング、乗船後のミーティング、船上教育、OJT などでご活用いただけます。この教材を1回視聴して終わりにするのではなく、いじめやハラスメントをどう防ぐか、より安心して業務ができる職場を実現するためにはどのような取り組みが必要かなど、上司や部下を含む新人研修のツールとして活用していただければ幸いです。Third officer, you check all the documents related to life saving and firefighting for the upcoming PSC, right? Yes. What's wrong? What do you mean? Well, it's just about grading. It's just about what? Do you know how important the PSC is? Huh? You haven't done it? What's wrong? I've asked you for it 2 weeks ago. Huh? I asked for it 2 weeks ago. And this paperwork, if this paperwork is not in order, we could have delays. Or in worse cases, a detention order will be made and we'll be in big trouble. I'm sorry. No more sorry. Come to think of it, I had a similar experience before. I asked you to help me with the documents that was not completed by the deadline. And in the end, we asked for other people's help. I'm so sorry. And managed to complete it on time. You didn't learn from that bitter experience, did you?
Huh? I'm so sorry. No more! I'll do it! I won't let it. I won't give it to you. Next time, for another work, the important work like this, you jerk. I shouldn't have entrusted it to you. You such a useless guy. Get off my face! Get off my face! Hey, third officer, do you have a minute? Hey, what's going on? Hey, are you okay? What's going on? He was scolded pretty hard by Chief Officer yesterday.同ガイダンスによるハラスメント、いじめとは、1、ハラスメント。ハラスメントとは、人の尊厳を傷つけたり、威圧、敵対、屈辱または不快な環境を生み出す差別の表れです。例として、遠回しな嫌味、あざけり、わいせつな発言、または性的指向や人種に関する差別的な冗談や発言、相手を困惑させたり悲しませるような身体的特徴や性格に関する発言、監視、つきまとい、嫌がらせ等により不快な方法で相手の注意を引くこと、過度に慣れ慣れしい言動、不快な言葉遣いや態度で相手の注意を引くことが挙げられます。2、いじめ。いじめは敵対的または報復的な行為を含むハラスメントの一種であり、対象者は脅迫されたり威圧されたりすることがあります。例として、同僚に対して怒鳴ったり暴言を吐いたりするなどの言葉や身体による脅しや暴力行為は、場所が公の場であっても私的な場であってもハラスメントにあたります。これには侮辱的な発言や決めつけ、偏見に基づく発言も含まれます。相手を侮辱すること、個人的または多数の者の前で相手やその能力について見下したりあざけること、些細な理由により個人または集団に対して突然の激怒や癇癪を起こすこと。詳しくは下記の文献をご参照ください。2021年から2023年までの3年間におけるハラスメントの調査結果はご覧の通りです。なぜ上長は部下との会話で激高したのでしょうか。叱責すべき事項は何ですか。上長の行為はどのような影響を与えましたか。上長や部下を含む船内チームはどのようにコミュニケーションを取るべきでしょうか。Micah, hey. It's great on board party today, wasn't it? Micah? Yes, sir. The chief engineer and the captain were all in good mood. I guess that's because of Micah's caring or service attitude going around the table. No, I didn't do anything special. Come on. Don't be modest. You look like a hostess at a top club. If you look closely, you have a great style. And everyone is looking at you differently.
I've taken harassment prevention training, and this level of communication is excusable, I guess. What is this guy even saying? By the way, Micah, you're wearing makeup today, right? I like that. I like that. You look more feminine. Why don't you do that every day? This is hopeless. I don't want to deal with this guy anymore. Micah.「戦場でのハラスメント・いじめの例はご覧の通りです。加害者と被害者が誰かのアンケート調査の結果はご覧の通りです。上長は部下と自分との相互の信頼関係が成立していると思い込んでいなかったでしょうか。仮に信頼関係があってもチームの一員としての相手への敬意はあったでしょうか。上長は自分が部下を支配しているような感情を抱いていなかったでしょうか。またその感情を満たすために会話をしていなかったでしょうか。This part after this is about how to change the time and to confirm the procedure. It's important, and I don't want you to miss it. Okay, let's make sure we write it down. Okay. Yes, maybe we think we should do it. I wonder if Dee understands it. Who knows? You don't have to know. He's different from us. He's kind of dull and doesn't speak our language. He's a pain in the ass. Well, after all, we're not at the same level. Not gonna be the same level. Okay, let's sure we write down. Sige. So, ano na to? Hindi ko tiyak kung naiintindihan ni Dee ang pinag-uusapan natin. Tiyad. Hindi niya yung maintindihan. Diba? Tsaka isa pa, hindi naman nagsasalita ng lingwahe natin. So, pinma lang. Sakit lang yan sa puwet. Sa bagay, pagkatapos ng lahat ng ito, hindi naman tayo magkaparehas ng level. Kailanman hindi magkaparehas ng level. Let's go. Hey guys, sorry, I was a little confused about the last part of the previous meeting. Sorry. You told me if this is a time or... Is that what again? Did I do something wrong? I heard that Dee made a mistake the other day. Yeah, it was like he had no idea about the procedure. He's a jerk. Even if I taught him, he wouldn't have understood it. I don't want to be the guy because I feel like I might be a jerk as well. I wish Dee would just get off the ship and go back to his country. Yeah. Am I right? Yeah. 出身国の相違によるトラブル事案として寄せられたコメントの例は以下の通りです。
出身国の違いによるハラスメントを防止するには、研修や船内チームでの議論のポイント。なぜあなたは他の出身国の船員に偏見を抱いているのですか？他国出身者に無意識で偏見や先入観を抱いていることはありませんか？船内の一つのチーム内で情報の共有がない場合、どのような影響があるのでしょうか？ハラスメントの影響に関する船員からの回答は以下の通りです。ハラスメントの健康への影響、ハラスメントの組織への影響、社内での調査の結果、業務や人間関係への問題に原因があるものとして下船や解雇に直結する可能性があります。船舶の帰国の法令によっては犯罪や不法行為に該当する可能性があります。改正条約の知識要件を満たさないサブスタンダードな船員とみなされる可能性があります。第4章では、ハラスメント等の発生時における相談窓口の設置と効果的な運営方法について解説します。特に会社が考慮すべきポイントに焦点を当てています。乗組員の皆さんは、雇用している会社がそのような相談サービスを備えているかどうか、また容易にアクセスできるかどうかを確認してください。また、相談窓口の設置と運用については、この動画で解説している国際海運会議所 ICS、国際運輸労連 ITF、ガイドラインのほか、合わせて参考資料、海上従事者のハラスメント対策ハンドブック35ページ以下をご参照ください。ハラスメントの対応に関する船員からの回答は以下の通りです。アンケートの結果の通り、船員がいじめやハラスメントを我慢する理由は、相談することで状況がさらに悪化し、被害を受けた船員が船上での居場所そのものを失うことを恐れているからです。そのため、内密で相談できる窓口を設置して運用している船社も多数あります。また、会社が秘密の相談窓口を設けているにもかかわらず、船員にその旨が知らされていないケースも考えられます。そのため、船社は研修等のあらゆる機会を捉えて、内密の相談窓口の存在とその利用方法について船員に確実に周知する必要があります。1、報告。2、苦情手続き。3、ハラスメント・いじめの苦情手続き。担当者。4、いじめ・
ハラスメントの苦情への対応。5、非公式手続きと公式手続き。6、秘密保持、セクハラ事案の場合の同性の者による調査等。7、秘密保持、公平な取り扱いを確保した聴取。8、事件・訴訟の解決。諦めないで、かつ事態を悪化させない相談等の方法は、上記の手続きに加え、海上労働条約では外部通報制度も規定されています。船員がハラスメント等について内密に相談・報告できる制度はありますか？会社が窓口を設けている場合、それは効果的に運用されていますか？船員が利用しやすい環境ですか？船員はその窓口の利用方法を知っていますか？どのような相談や連絡方法であれば船員にとって安心して相談できるでしょうか？第5章では、特に限られた海上労働環境においてハラスメントの被害者とコミュニケーションを取る際に、被害者が経験したトラウマを理解することの重要性について説明します。より深い理解を求める方は第3章までの内容を復習した後、この章を学習することをお勧めします。トラウマインフォームドケアと被害者や目撃者を適切にサポートし、自分自身を守る方法。被害者への支援の方法としては、医療専門家などによるカウンセリングと職場の人によるトラウマインフォームドケアの2つがあり、どちらも重要です。1、カウンセリング。特定のトラウマによる反応や症状が現れる場合は、トラウマ特有の対応として専門家にケアを委託する必要があります。一方、加害者は自分の言動に悪意はないと考えているため、被害者への影響を認識していない可能性があります。このような場合、企業は加害者にカウンセリングを受けるよう指導する必要があるかもしれません。2、周囲の者によるトラウマインフォームドケア。孤立した船内でいじめやハラスメントが発生した場合、被害者が周囲から迅速な支援を受けられない場合、船内での孤立と不安により最悪の事態を招く可能性があります。そのため、被害者から相談や連絡を受けた場合、船社の担当者は可能な限り早急に加害者を下船させるなどして、被害者と加害者を引き離す措置を検討すべきでしょう。4つの R によるトラウマの知識を活用し、その影響に気づき、適切に対処し、再トラウマ化による二次被害を防ぐため、船内の会話や船内ミーティングで応用できる方法についてお伝えします。これら4つの R の教育方法として、具体的には船社や船内ミーティングにおいてどのような方法があるでしょうか。具体化。
周囲の気づき。周囲からの働きかけ。過剰な行動がある場合は、専門医の診察を受けるよう勧めることも良いでしょう。具体例として、船内の同僚がより過敏に反応するようになった場合、船員にこれらの知識があればどうしたの？と声をかけることができるかもしれません。例えば、新入船員が不注意で破断の危険があるロープの近くにいる場合、これらの知識があれば、上長は怒鳴らず落ち着いて船員を連れ戻すことができます。再トラウマ化を防ぐ。いじめ・ハラスメントの防止のためにどのような措置が必要かについてのアンケート結果は以下の通りです。1、心理的安全。心理的安全性が低い環境で生じる4つの不安。無知だと思われる不安、無能だと思われる不安、邪魔をしていると思われる不安、ネガティブだと思われる不安。2、礼節。3、リーダーシップ。1、ハラスメント防止に対する明確な企業方針を確立し、それを社内及び船員に周知する。会社としてのハラスメント撲滅宣言の例は、海上従事者のハラスメント対策ハンドブック70ページ以下をご参照ください。相談窓口や相談手順が現場の船員に周知されているか確認しておく必要があります。2、現場における船員の積極的なリーダーシップ。ディスカッションの重要性。船内のコミュニケーションによる信頼関係の構築については、海上従事者のハラスメント対策ハンドブック54ページ以下で詳しく解説しておりますので、ぜひご参照ください。海上労働の特有の厳しさも忘れてはなりません。不安全行動に対する厳しい叱責は、人命と航行の安全のために不可欠です。同じ船で働くチームであることを認識してください。会話や指導を通じてチームメンバーとしての信頼と尊敬が大切です。過剰な業務や過大な負担はハラスメントにつながります。船員からの訴えの内容は以下の通りです。この教材は社内の研修や個人的な主張など様々に活用できますが、主張するだけでなく
船内のチームや社内研修などで自発的に議論することが重要です。船員一人一人が海上の職場と船員としての仕事に誇りを持ち、心身ともに健康で働き、さらに海上労働の魅力が高まるようこの教材を活用してください。